derbyn fy cyfryngau trwy cwpl o fel pethau fel Trydar yw'r un bennaf, mae Facebook yn cael pethau nawr, a Snapchat weithiau ond yn bennaf dwi yn edrych ar-lein fel wefan y BBEC neu Wheels Online y stwff fel yna. Ti'n gallu dilyn beth ti moyn, fel os mae pobl yn cael diddordeb mewn Donald Trump neu rhywbeth fel yna, maen nhw'n gallu dilyn Donald Trump a cael stwff e, neu os mae'n dilyn Hillary Clinton, neu cael pethau o ddiwrth o hi. Dwi'n defnyddio app Guardian fel arfer, a os ydw i'n ffeindio rhywbeth fan hynna fi'n ffeindio'n diddorol, bydd fi'n efallai mynd i ymchwilio mewn i fe fwy ar gwefannau eraill, newyddion, efallai BuzzFeed. Fi'n credu'r hyn ni wedi gweld yn un yw rhywbeth falle ni wedi meddwl ysbel yng Nghymru'r Trydar, yn enwedig bod lot o bobl ifanc yn cael eu newyddion ar y Trydar. Beth o'n i'n ffynno'n ddiddorol hefyd oedd y ffordd o bethau fel Instagram a Snapchat hefyd yn rhywbeth poblogaidd iawn. Dwi'n ymwybodol bod modd defnyddio'r math yna o bethau ar gyfer felly rhywbeth fwy personol. Diddorol fyd clywed Eryl yn dweud felly bod modd nawr defnyddio pethau yna ar gyfer modd mewn masnachor a mwy newyddiadurol hefyd. Fi'n credu gyda'r pethau fel clicbait dyna yw na fel dyfla mae'r diwydiant wedi mynd dyna yn amlwg yn gweithio i'r raddau neu byddai cyrff ddim yn gwneud hynny. Fi'n credu bod clicbait yn rhywbeth yn elfen benodol o'r farchnad. Yn amlwg mae yna grŵp o bobl allan yna eisiau hynny. Ond fi'n credu hefyd, a byddai ni'n diwedd hyn fel newyddiadurwr, bod yna le hefyd i newyddiadureth i dyedd. Fi'n credu bod yna alw am hynny hefyd.